Prière du soir pour bien dormir la nuit. Bien-aimés, nous sommes réunis ce soir dans la présence de Dieu, un moment sacré où nous pouvons déposer toutes nos préoccupations, nos espoirs et nos craintes devant lui. Peu importe les défis que nous avons rencontrés aujourd'hui ou les incertitudes que l'avenir nous réserve, nous savons que notre Père Céleste est là, prêt à nous écouter et à nous réconforter. Ce soir, prenons un moment pour nous éloigner de l'agitation du monde, pour apaiser nos cœurs et nous tourner vers celui qui détient toute paix et toute sagesse. Je vous invite à vous joindre à moi dans cette prière, à vous ouvrir à l'Esprit Saint et à permettre à Dieu de renouveler, guérir et fortifier notre foi. Que ce moment soit une rencontre intime avec notre Créateur, un espace où nous pouvons vraiment nous abandonner entre ses mains. Que nos âmes soient remplies de sa paix et que nos cœurs soient remplis de sa joie. Prions ensemble. Éternel notre Dieu, toi qui es le commencement et la fin, nous venons ce soir nous incliner devant ta majesté. Dans le calme de cette nuit qui tombe, nos cœurs cherchent refuge en toi, comme des enfants qui courent se blottir dans les bras du Père après une longue journée. Tu es le Dieu fidèle, le gardien de nos âmes, celui qui ne sommeille ni ne dort. Seigneur, dans ce moment de recueillement, nous reconnaissons ta grandeur. Tu as veillé sur nous aujourd'hui, même dans les instants où nous n'en avions pas conscience. Tu as été notre abri, notre force, notre conseiller silencieux dans les décisions et les défis. Ce soir, nous déposons devant toi le poids de la journée. Nos pensées agitées, nos soucis, nos joies et nos peines, tout ce que nous avons dit, pensé ou fait, nous te l'apportons avec humilité. Nous ne voulons pas dormir sans t'avoir d'abord honoré. Car qu'est une nuit sans ta paix? Qu'est un sommeil sans ta présence? Nous t'invitons, Saint-Esprit, à venir habiter ce moment. Que chaque mot prononcé s'élève comme un parfum doux vers ton trône. Prépare nos cœurs à l'écoute, purifie notre intérieur, et que la communion avec toi soit notre plus doux repos. Reçois notre prière, Seigneur, comme une offrande du soir, car nous venons à toi non par mérite, mais par la grâce qui nous a été donnée en Jésus-Christ notre Sauveur. Père Céleste, en cette fin de journée, nos cœurs s'élèvent vers toi avec une profonde reconnaissance. Car malgré la fatigue du corps et les turbulences de l'âme, une lumière demeure, ta fidélité. Oui, Seigneur, avant de te demander quoi que ce soit, nous voulons t'honorer et te dire merci. Merci pour le souffle de vie qui nous anime encore. Merci pour les battements de notre cœur qui n'ont pas cessé, même lorsque nous étions distraits, même lorsque nous étions inquiets ou distraits par les soucis de ce monde. Tu as veillé sur nous avec la tendresse d'un père et la vigilance d'un bon berger. Merci pour les petites choses, celles que nous oublions souvent de te remettre. Un repas partagé, une parole d'encouragement, un regard bienveillant, une nouvelle porte ouverte. Seigneur, combien de fois avons-nous reçu sans même nous arrêter pour reconnaître ta main? Combien de fois avons-nous été épargnés du danger, éloignés du mal, protégés de ce que nous ne voyons pas? Tu as été notre bouclier, notre refuge, notre appui invisible dans la tempête. Merci pour les épreuves aussi, car même si elles nous ont blessés ou secoués, elles ont été des occasions de grandir. Tu as utilisé nos douleurs comme des outils pour façonner notre foi. Tu nous rappelles que rien ne t'échappe, pas même nos larmes, car tu les recueilles une à une. Tu es ce Dieu dont parle le psalmiste quand il dit « Mon âme, bénis l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies, qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. » Psaume 103 versets 1 à 5. Seigneur, ce soir, nous voulons te rendre grâce non seulement pour ce que tu fais, mais aussi pour ce que tu es. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Tu ne changes pas, tu ne déçois pas. Quand le monde chancelle, toi tu demeures le rocher de notre espérance. Quand les hommes se détournent, toi tu restes fidèle. Quand nous perdons le nord, toi tu continues de nous guider. Merci pour les liens familiaux, pour les amitiés sincères, pour les personnes que tu places sur notre chemin comme des lumières dans la nuit. Merci aussi pour les silences, pour les moments d'isolement qui deviennent parfois des appels à te chercher plus profondément. Car tout concourt au bien de ceux qui t'aiment, même les choses que nous ne comprenons pas encore. Et s'il y a eu des douleurs aujourd'hui, des pertes, des conflits, nous te louons quand même, car tu es assis sur le trône, et rien n'arrive sans ta permission. Nous choisissons de te remercier par la foi, même quand l'émotion hésite. Car la gratitude est une offrande qui touche ton cœur. Seigneur, reçois notre action de grâce comme une prière sincère. Que notre reconnaissance soit le chant qui monte de notre intérieur jusqu'à ton ciel. Nous te bénissons de tout notre être, et nous proclamons encore ce soir.
Tu es bon, et ta bonté dure à jamais. Dieu saint, Dieu juste, nous voici encore devant toi, à genoux dans l'humilité. Après avoir élevé nos cœurs dans la reconnaissance, nous ne pouvons ignorer ce qui pèse encore sur nos consciences. Car aussi vrai que le soleil a brillé sur nous aujourd'hui, notre chair a souvent faibli, nos pensées ont parfois erré, nos paroles n'ont pas toujours honoré ton nom, et nos actes, parfois, ont manqué d'amour, de vérité ou de justice. Seigneur, ce soir, nous ne voulons pas nous cacher. Nous ne voulons pas porter au lit les fardeaux du péché, ni endormir nos fautes sous le silence. Nous voulons être vrais avec toi, comme un enfant qui n'a rien à cacher à son père. Oui, Seigneur, nous confessons nos péchés devant toi, nos manques d'attention envers les autres, nos colères mal placées, nos jugements hâtifs, nos regards détournés des plus petits, des plus faibles, nos égoïsmes masqués derrière nos excuses. Nous reconnaissons ces pensées impures qui ont effleuré notre esprit, ces désirs qui ont tenté de déloger ta paix, ces gestes ou ces silences qui ont blessé sans que nous l'admettions. Nous reconnaissons aussi nos moments d'orgueil, lorsque nous avons cru savoir mieux que toi, lorsque nous avons douté de ta sagesse, lorsque nous avons agi selon notre volonté et non la tienne. Mais dans ce moment sacré, nous nous rappelons cette promesse si précieuse, cette parole qui fait trembler l'ennemi et qui rassure nos âmes. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Première lettre de Jean 1 verset 9. Seigneur, nous venons alors comme tes enfants bien-aimés, lavés non par nos mérites, mais par le sang précieux de Jésus-Christ. C'est en lui que nous avons le pardon. C'est par lui que nous pouvons oser te regarder à nouveau dans les yeux du cœur. C'est à travers lui que nous retrouvons notre dignité. Purifie-nous, Seigneur. Lave-nous de l'intérieur. Ne laisse aucune racine d'amertume, de jalousie ou de haine s'installer en nous. Enlève les traces de rancune, les blessures mal guéries, les souvenirs douloureux qui nous poussent à pécher encore. Crée en nous un cœur pur. Ô Dieu, renouvelle en nous un esprit bien disposé. Que ton Esprit Saint vienne balayer tout ce qui nous éloigne de toi. Qu'il nous révèle ce que nous n'avons pas encore vu en nous-mêmes. Qu'il nous éclaire sur les zones d'ombre que nous avons voulu ignorer. Nous savons, Seigneur, que tu n'es pas un Dieu qui accuse pour condamner, mais un Dieu qui convainc pour restaurer. Tu ne nous exposes pas pour nous humilier, mais pour nous relever. Tu es ce Père qui, voyant l'enfant revenir en haillons, court à sa rencontre, l'enlace et lui rend l'anneau, le manteau et la place à la table. Ce soir, Seigneur, ramène-nous à la maison. Ramène-nous dans la plénitude de ta paix. Loin de toi, nous sommes vides, secs, agités. Mais avec toi, même nos fautes passées deviennent des témoignages de grâce. Et Seigneur, aide-nous à pardonner aussi à ceux qui nous ont offensés aujourd'hui. Car comment pourrions-nous recevoir ton pardon et refuser de le donner? Nous choisissons, par ta force, de libérer ceux qui nous ont blessés, trahis ou négligés. Donne-nous un cœur semblable au tien, prompt à pardonner, lent à la colère, riche en compassion. Et si le pardon est encore difficile à accorder, dépose en nous le début de cette guérison. Que cette nuit ne soit pas seulement un repos du corps, mais un bain pour notre âme. Que notre esprit soit purifié comme l'air frais après l'orage. Que notre cœur, ce soir, retrouve sa blancheur et que nos pensées soient lavées par ta parole. Seigneur, nous croyons que tu nous as entendus. Nous croyons que ton pardon est réel. Et parce que tu pardonnes, nous pouvons dormir en paix, sans honte, sans peur, sans chaîne. Nous te rendons grâce pour ton amour inconditionnel et pour cette miséricorde qui se renouvelle chaque soir comme chaque matin. Ô Seigneur Tout-Puissant, dans la tranquillité de cette nuit, nous venons nous reposer sous l'ombre de ta protection. Après une journée remplie d'épreuves, de décisions, de joie et de lutte, nous reconnaissons notre faiblesse, notre besoin constant de toi. Nos corps sont fatigués, nos esprits souvent agités, mais tu es celui qui donne un sommeil réparateur, une paix profonde qui dépasse toute compréhension. Nous nous abandonnons à toi ce soir, en toute confiance, sachant que tu veilleras sur nous comme un berger fidèle. Père Céleste, nous te prions pour un sommeil paisible et réparateur. Que chaque heure de cette nuit soit remplie de ta paix divine, loin des tourments et des inquiétudes. Nous te demandons de prendre soin de notre corps, de notre esprit et de notre âme. Que nos muscles se relâchent, que notre esprit se calme et que nos pensées soient baignées dans la lumière de ta présence. Ô Seigneur, tu connais chaque fibre de notre être, et tu sais exactement ce dont nous avons besoin pour être renouvelés. Nous t'implorons,
Accorde-nous un sommeil profond qui restaure nos forces, qui efface la fatigue accumulée et qui nous prépare à affronter un nouveau jour sous ta protection. Mais plus encore, Seigneur, nous te demandons de nous protéger cette nuit, dans le monde visible et invisible. Nous savons que la nuit n'est pas seulement un temps de repos, mais aussi un temps où les ténèbres cherchent à s'immiscer dans nos vies. Dans l'obscurité, nos ennemis, qu'ils soient spirituels ou physiques, rôdent, cherchant à troubler notre paix. Mais nous ne craignons rien, car nous avons un Dieu qui veille sur nous. Celui qui habite dans le secret du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dirai à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Psaume 91 versets 1 à 2. Seigneur, entoure-nous de tes bras puissants cette nuit. Envoie tes anges pour nous protéger. Que chaque porte de notre maison, chaque fenêtre, chaque coin de notre espace soit marqué par ton sceau de sécurité. Nous ne redoutons aucune attaque de l'ennemi, aucune forme de malveillance, car tu es notre rempart, notre défenseur. Comme tu as dit à Moïse, je serai avec toi. Exode 3 verset 12. Nous croyons que ta présence est avec nous, nous accompagnant même dans le sommeil. La nuit n'est pas un temps où tu nous abandonnes, mais un temps où tu restes près de nous, prêt à répondre à notre appel. Et si des cauchemars ou des pensées oppressantes tentaient d'envahir notre esprit, nous te les remettons, Seigneur. Nous refusons de les laisser prendre racine. Par la puissance de ton Saint-Esprit, chasse toute forme de peur, d'anxiété ou d'inquiétude. Nous refusons de permettre à l'ennemi de troubler notre sommeil. La paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4 verset 7. Seigneur, que ta paix se déverse sur nous comme une mer calme et que tout ce qui tente de troubler notre repos soit chassé par ta puissance divine. Nous te prions aussi pour ceux qui ne trouvent pas le sommeil, ceux qui sont dans l'angoisse, la détresse ou la souffrance. Que ta paix entre dans leur vie, que ceux qui sont prisonniers de la peur puissent goûter à la liberté que tu offres. Toi, Seigneur, qui guéris les cœurs brisés et qui redonne espoir à ceux qui sont dans la nuit, sois leur lumière. Que ta présence les réconforte et les protège contre tout mal. Nous plaçons également nos proches entre tes mains. Que ta protection les accompagne où qu'ils soient. Entoure-les de ta grâce et de ton amour, et que, durant cette nuit, aucun mal ne s'approche d'eux. Que ta main puissante les garde et les dirige, qu'ils se sentent en sécurité dans ton amour. Nous prions pour ceux qui sont seuls, pour ceux qui sont malades, pour ceux qui sont dans la souffrance, afin qu'ils expérimentent ta présence réconfortante cette nuit. Seigneur, nous savons que, dans la nuit, tu es toujours à l'œuvre, même lorsque nous dormons. Dans l'obscurité, ta lumière brille encore. Nous t'implorons de nous réveiller demain avec un cœur rempli de ta joie et de ta paix. Nous nous remettons à toi, Seigneur, en toute confiance, sachant que, comme un Père bienveillant, tu nous veilleras cette nuit. Que notre sommeil soit un acte de foi, un acte de confiance en ta toute-puissance. Et dans cette confiance, nous pouvons dire avec assurance, le Seigneur veille sur nous. Il est notre ombre à notre main droite. Psaume 121 verset 5. Que la paix de Dieu nous garde cette nuit et nous prépare à un nouveau jour sous sa protection. Seigneur Tout-Puissant, nous venons devant toi ce soir avec des cœurs remplis de compassion et de préoccupation pour ceux qui nous entourent. Nous savons que tu entends le cri de celui qui souffre, que tu es proche de ceux qui sont dans l'épreuve et que tu ne délaisses jamais ceux qui te cherchent. Ce soir, nous nous unissons dans la prière, non seulement pour nous-mêmes, mais aussi pour ceux qui ont besoin de ton intervention divine. Nous te prions, Seigneur, non seulement pour nos vies, mais pour celles des autres. Seigneur, tu nous as appelés à aimer notre prochain comme nous-mêmes. Et, dans cet amour, nous nous engageons à prier pour ceux qui sont dans le besoin. Nous te prions pour les malades et les souffrants. Pour ceux qui se battent contre des maladies physiques, mentales ou émotionnelles, nous demandons ta guérison. Que ta main puissante vienne sur eux et leur apporte la restauration. Nous t'implorons, Seigneur, que les corps brisés soient réparés, que les esprits tourmentés soient apaisés et que les âmes souffrantes trouvent réconfort dans ta présence. Je suis l'Éternel qui te guérit, Exode 15 verset 26. Et nous croyons que tu es celui qui a le pouvoir de guérir, de restaurer et de délivrer. Seigneur, nous prions aussi pour ceux qui sont dans la solitude et l'abandon. Pour ceux qui n'ont personne pour les consoler, pour ceux qui vivent dans des ténèbres émotionnelles, nous te demandons de remplir leur cœur de ta lumière et de ta paix. Que ta présence vienne les visiter cette nuit, qu'ils ressentent ton amour profond et inaltérable. Nous prions pour les veuves, les orphelins,
les personnes âgées sans famille, les étrangers dans des pays lointains. Que ta compassion les atteigne et que, même dans la solitude, ils puissent trouver en toi une famille, un père. Nous pensons aussi à ceux qui souffrent dans le silence, ceux qui cachent leur lutte derrière un masque de force. Seigneur, tu sais ce qui se cache dans le cœur de chaque homme et de chaque femme. Tu connais les douleurs invisibles, les blessures non exprimées. Nous t'offrons ces âmes qui se battent seules dans l'ombre, ceux qui ont perdu l'espoir, ceux qui sont accablés par la culpabilité ou le désespoir. Seigneur, visite-les de ta grâce, brise les chaînes de la honte et de la dépression. Que la lumière de ton amour éclaire leur obscurité. Nous croyons que tu es celui qui restaure les âmes abattues et qui donne une nouvelle espérance à ceux qui se croient perdus. Père, nous t'interpellons aussi pour les familles brisées, pour les couples en crise, pour ceux qui se battent dans leurs relations. Apporte la réconciliation, la compréhension et la paix là où il y a division. Que ton esprit souffle sur les foyers divisés, qu'il ramène l'amour et l'unité là où il y a conflit. Nous te demandons de fortifier les mariages, de guérir les cœurs brisés et de restaurer les relations qui ont été endommagées par le temps, la distance ou le manque de pardon. Seigneur, sois le ciment qui unit, sois la source d'amour inépuisable qui soutient chaque foyer. L'amour est patient, il est plein de bonté, l'amour ne cherche pas son propre intérêt, 1 Corinthiens 13 versets 4 à 5, et nous te prions de faire grandir cet amour dans chaque relation. Nous prions également pour nos gouvernements et nos leaders. Seigneur, tu nous appelles à prier pour ceux qui ont l'autorité. Nous demandons que ta sagesse guide les dirigeants de nos nations, qu'ils agissent selon la justice, l'équité et la vérité. Éloigne-les de la tentation de l'orgueil et de la corruption. Donne-leur un cœur humble, un cœur qui cherche à servir et non à être servi. Que ton esprit les dirige pour qu'ils soient des instruments de paix, de justice et de prospérité pour leur peuple. Nous prions pour les gouvernements qui sont en guerre, pour les pays dévastés par les conflits, pour ceux qui sont sous la tyrannie. Seigneur, que ta paix arrive dans ces nations, que la réconciliation et la justice prévalent. Nous ne pouvons oublier non plus, Seigneur, ceux qui sont persécutés à cause de leur foi. Partout dans le monde, des frères et sœurs souffrent pour avoir choisi de suivre Christ. Nous t'implorons, Père, de les fortifier. Donne-leur le courage de tenir bon dans la foi, de ne pas fléchir sous la pression. Protège-les, entoure-les de ta grâce et de ta protection. Sois leur rocher dans la tempête, leur refuge dans la tourmente. Que, même au milieu de la souffrance, ils ressentent ta présence réconfortante et qu'ils sachent que, bien qu'ils soient persécutés pour ton nom, ils ne sont jamais seuls. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux leur appartient. Matthieu 5 verset 10. Seigneur, nous t'offrons cette prière d'intercession avec foi et amour. Nous savons que tu es celui qui écoute, celui qui répond. Nous te remettons toutes ces vies entre tes mains. Que ta volonté soit faite sur terre comme au ciel, et que chacun de ceux pour qui nous prions puisse expérimenter ta grâce, ta guérison et ta paix. Seigneur notre Dieu, tu es l'auteur et le consommateur de notre foi. Tu es celui qui, dès le commencement, a semé en nous cette petite graine de foi, et c'est par ta grâce que nous pouvons aujourd'hui oser nous approcher de toi avec confiance. Mais parfois, Seigneur, cette foi vacille, comme un roseau agité par le vent. Parfois, les épreuves de la vie, les vents contraires, les épreuves inattendues, ébranlent notre confiance en toi. Nos yeux se tournent alors vers les circonstances et nous oublions que tu es celui qui garde notre âme. Nous venons devant toi ce soir, Seigneur, afin de renouveler notre foi, de raviver cette flamme qui brûle dans nos cœurs. Ô Père Céleste, nous reconnaissons que parfois, nous avons douté de tes promesses. Nous avons cherché des réponses là où il n'y en avait pas, et nous avons permis à la peur et à l'incertitude de prendre racine dans nos cœurs. Nous avons regardé les montagnes de nos problèmes au lieu de regarder à toi, le Dieu Tout-Puissant qui peut les déplacer. Seigneur, pardonne-nous nos moments de doute. Pardonne-nous de ne pas avoir pleinement cru que tu es capable de faire infiniment plus que tout ce que nous demandons ou pensons. Mais, en cet instant, nous choisissons de revenir à toi, de nous fixer à nouveau sur toi, sur ta fidélité, ta puissance et ta bonté. Seigneur, ce soir, nous prions pour que tu renouvelles notre foi. Nous te demandons de raviver en nous ce feu de confiance, de nous remplir à nouveau de la certitude que tu es toujours avec nous, que tu n'as jamais échoué et que tu n'échoueras jamais. Que cette foi ne soit pas fondée sur nos émotions fluctuantes, ni sur ce que nous voyons ou ressentons, mais sur la vérité de ta parole qui ne faillit jamais. Comme il est écrit,
Jésus leur dit, « Si vous avez de la foi, comme un grain de moutarde, vous direz à cette montagne, « Transporte-toi d'ici là », et elle se transportera. » Matthieu 17, verset 20. Seigneur, augmente notre foi, même si elle est petite, afin que nous puissions accomplir des choses grandes pour toi. Tu nous appelles à marcher par la foi et non par la vue. 2 Corinthiens 5, verset 7. Ce n'est pas toujours facile, Seigneur, car parfois la route est sombre, les épreuves semblent infinies et les solutions semblent lointaines. Mais, Père, nous savons que tu es fidèle. Nous savons que ta parole est vérité et que tu n'es pas un homme pour mentir. Ce que tu promets, tu l'accomplis. Ce que tu as commencé en nous, tu le mèneras à bien. Seigneur, rafraîchis notre mémoire ce soir. Rappelle-nous toutes les fois où tu as été fidèle dans notre passé, tous les moments où ta main puissante nous a sauvés, où ta sagesse nous a guidés, où ta grâce nous a soutenus. Que ces souvenirs deviennent des pierres d'autel qui renforcent notre foi aujourd'hui. Seigneur, nous te demandons aussi d'éclairer nos cœurs et nos esprits pour que nous puissions saisir la profondeur de ta parole. Nous savons que notre foi grandit quand nous comprenons mieux qui tu es et ce que tu as fait pour nous. Nous avons besoin de ta sagesse divine, de ta révélation. Que ta parole pénètre profondément dans nos cœurs, qu'elle s'enracine et produise des fruits de justice. Nous voulons être comme cet arbre planté près des eaux, qui porte du fruit en son temps. Psaume 1, verset 3. Que chaque moment passé dans ta parole soit un moment de renouveau, un moment où nous grandissons davantage en foi et en maturité spirituelle. Seigneur, nous prions également pour que notre foi ne soit pas seulement personnelle, mais qu'elle se traduise en actes. La foi sans les œuvres est morte. Jacques 2, verset 26. Que notre foi nous pousse à agir avec audace, à prendre des initiatives pour avancer dans ta volonté. Que nous puissions avoir la foi pour aller au-delà de nos zones de confort, pour aider ceux qui en ont besoin, pour apporter la lumière dans les ténèbres, pour être des témoins vivants de ta grâce. Rends-nous fidèles dans les petites choses, afin que nous soyons prêts pour les grandes choses que tu as préparées pour nous. Père, nous savons que la foi n'est pas un cadeau que nous possédons une fois pour toutes, mais une réalité vivante que nous devons nourrir chaque jour. Donne-nous la discipline de chercher ta face quotidiennement, de nous nourrir de ta parole, de prier sans cesse. Que notre foi soit comme un muscle que nous renforçons à chaque instant, que nous l'entretenons par la communion avec toi et que nous la partageons avec ceux qui en ont besoin. Seigneur, que ta présence soit notre refuge, ta parole notre guide, et ta promesse notre espérance. Enfin, Seigneur, nous remettons notre foi entre tes mains. Nous la plaçons sur le roc inébranlable de ta fidélité. Que, quoi qu'il arrive, nous restions fermes dans notre confiance en toi. Nous savons que tu es celui qui commence en nous une bonne œuvre et qui la termine. Merci, Père, pour ta patience envers nous, pour ta miséricorde qui nous soutient dans nos moments de faiblesse. Ce soir, nous disons avec assurance, Seigneur, je crois. Même si nous avons des doutes, même si notre foi vacille parfois, nous choisissons de croire en toi, de croire que tu es celui qui fait toutes choses nouvelles, que tu es celui qui est capable de renouveler notre foi et de nous fortifier pour l'avenir. Amen. Seigneur, nous te bénissons et nous t'honorons pour tout ce que tu as accompli dans cette prière. Tu es un Dieu fidèle, un Dieu de bonté et de miséricorde, et ce soir, nous avons vu ta grandeur se manifester dans chaque mot, chaque demande, chaque intercession. Nous te rendons grâce pour ta présence constante dans nos vies, pour ton amour incommensurable qui nous enveloppe et pour ta paix qui surpasse tout entendement. Alors que nous nous préparons à entrer dans la nuit, nous plaçons tout entre tes mains. Nous t'offrons nos cœurs, nos préoccupations, nos luttes et nos espoirs. Nous savons que tu es le seul qui puisse répondre pleinement à nos besoins. Dans ta souveraineté, tu contrôles tout et rien ne nous échappe à ta vue. Nous sommes confiants que tu veilleras sur nous cette nuit, que tu nous protégeras, que tu guériras nos âmes et fortifieras notre foi. Seigneur, alors que nous clôturons ce moment de prière, nous choisissons de vivre dans la certitude que tu es avec nous, que ta promesse est vraie. Je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28, verset 20. Nous te remercions pour la tranquillité que tu nous donnes, pour la certitude que, quoi qu'il advienne, nous ne sommes jamais seuls. Nous te louons pour la paix que tu insuffles dans nos cœurs et pour l'espoir renouvelé qui naît à chaque instant passé dans ta présence. Dans ton nom, nous prions, avec foi et gratitude. Amen. Bien-aimés, nous arrivons à la fin de ce moment précieux de prière. Nous remercions Dieu pour sa présence et pour chaque cœur qui a pris part à cette prière. Que la paix de Dieu, qui surpasse tout entendement,
demeure avec vous maintenant et toujours. Gardez vos cœurs fermes dans la foi, sachant que Dieu est toujours à vos côtés, prêt à répondre à vos prières et à renouveler vos vies. Avant de nous séparer, je vous invite à partager cette vidéo avec vos proches. Le partage de la parole de Dieu et de la prière est un acte puissant qui permet à plus de personnes de recevoir la bénédiction de ce moment. Votre partage peut être une source de réconfort, de guérison et de renouveau pour quelqu'un d'autre. N'oubliez pas que l'évangélisation ne se limite pas aux mots, mais aussi aux gestes simples comme celui de partager. Si vous avez été touché par cette prière, abonnez-vous à la chaîne pour ne rien manquer de nos prochaines prières et enseignements. En vous abonnant, vous nous permettez de continuer à grandir ensemble, à partager la parole et à répandre l'amour de Dieu dans chaque coin du monde. Que Dieu vous bénisse abondamment et à très bientôt.